Saluton, hodiaŭ estas dimanĉo kaj estas la unua semajnfino en kiu la vetero estas vere printempstila, kiel vi povas vidi, kaj mi estas en parko, en la orienta parko fakte, kaj estas multaj homoj. La etoso estas iom pli vigla kaj vivipovani diru kaj espera por la estonteco. Do, mi esperas che vi povas gioi kai kun giui ti un etoson presto kun ni kun meditu kun ni dankon. Bonan vesperon, ci vespere mi volas legi kun vi respondon de doktoro Zamenhof. 1903, post quiam li en Berna, Svislando, estis acceptinta oran medalon cae bucedon. Temas pri tre mallonga respondo. Gi trovigas en pagio 412. Esperanto iam ne plu dependas de iu sola homo, nec de iu sola aro da homoi, por sia successo. Homoi povas veni, homoi povas iri, sed Esperanto daurigos gis la idealo pri internazia lingvo uniganta ciuin popoloin per ligo de comuna comprenado estos aranginta sian vencan realigion por la bono de la tuta homaro. En nur quar linioi Zamenhof offertas al ni resumon de la fairo interna quiu movas Esperanton alla la celo, lau Zamenhof. Do, tute natura instigo por cumediti estus ciu tiui ci vortoi estas ancora actualai por Esperanto nun tempe, sed mi volas preni alian perspectivon ci vespere. La successo de afero dependas de homoi, sed ideale ciui homoi estu utilai, sed neniu estu ne malhavebla. Tio ja estas la punto. La facto che Esperanto igis vivipova estas giuste ligita alla facto che Esperanto ne plu dependas de la vivo de unu homo. Zamenhof kiel iniziatoro au iu ain alia. Kai mi pensas che ni devas clopodi atingi tiun staton por la aferoi ciui estas proximai a nia coro. Nor tiel ni povas garantii la vivipovon de la aferoi mem. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen sen fine.